keri tuko ekiagera ekero monta kuboka maono mambia no kwirobere gochiasike wa kyawe elinde nera kore igasiria okora anyore sabuni anyore mugati anyore kenda kobeka mono kero mogusine gatikinya kangaini ekiario bondi kiaga chembra ke utoswa mwaye oigo mogusinya kwerigeria ongo itera tore bigerio mete ekero to kuboka gato itere bigeri yo twabokire na to semete na kwabokire buya gose no bwate birukunyo binde byonse to gosemeri tu na kwabokire beba na otutaina yaya no na boka nimbwate birukunyo motuko ngatiole gose na abokire buya bona nge na soire me ya Ndizi TV ndaro nange kigenderete omago soka kurunyomba mwa mbiye mone kerogo tune waso ime ya Ndizi ndi kwa manyana ningi obwansu bobwate bono mambia somuroberi bwensakia yere vitamin D ntetora to vitamini bia D asemambia boni gerinde koko soka kurunyomba mwao kwanyora na twara beri na ya sege keke bono mambia twakorosera litukuria utawatena ria genderete kokorekana ime na isiko ya Gusii okaribu sana mwanjumari asema mbia boniga litukuria Alhamisi ligi ya kabisa na ndiri ntoera rensene kende take ntamanya sole lakini asoro gongorwa Gusii ensene kende taka senari ya tuetigoro asenari etatuete bona bantu mbaendete ne liburugeri ya kabere ya gatatu elinde na barabu bamayegosuka gochibosio aburengo kwande asemeri yabaremi kuna ili baria bergo kwali ni asimambia boniga katorna Joshua uta ligalia itukuru asense mirinde akwene kuna mariogi nechibi chago chira senjera ya abene titi jibieka ntoleno yo minto karibu sana wakire asante bwanya komoja na bwana komoja gokiaro lakini umuntu nabara mochita taika mambia kiaro mbete monto no kwa binto mbigo tenena monto na ndo na kwa uwezi dunia uwezi simama lakini watu wataendelea bado itaendelea nayo uraruoro na gastigo tena wewe utatoa jam na gastigo tena kini ngio kirate nene ne ile abantu mete squeeze na kero mondao kwa karendo agatore chai miaka ya mai lakini siku hizi watu wanajamba shambani ndo jieto ndio vionjole wakire biyamo atunashukuru sana nyasao tuanje tuabokire amashabiki tuntumaithinga mwabokire bya na kito bwato gosemeria nga ntora report yende no kwigena waitonga mukosawa mukosambamba asema mbya bono litikoria Thursday tubaligania senchira ya bene tichiro mbali bona ya bantu beimogete kabisa amo nebintu byabo bachikoni egere marwa banyore kende igaba subati abangina no nyina bagaka bari mwabokire ntuko kogenda sechichiro kwebwatira libago maje chiro njiro tabogete mambichuni okwana yoro muntu bekira sokwara na tokonyara kumurusi kiagera bono nabo kamambia bagote banga the early bird catches the worm igabana tokonyara kumusukia igom mapema mbuya mapema is the best igabana twabokire bya no kwegena weito naye mbijole kulinde nabo chiko totebinga kikwabokire kero kende nabo kwabokire kubwata maumivu makemake kubwata ebirukunyo bikebike egero totebinga naki nyasanchire kwabokire kero kende mbaro barabu bataraboka kabise kiagera abaigwete bobe banyari getase bitanda byanya gitari abarabu no kwegena nga everything with God is possible. A sickness is not your portion. Wetera masabaita masabo akiro monto nabo mukubwena na inumwira nenka mugendere n'ibintu byeno asibali baraire bararo butukobokira rero abantu mwanyore chiriboti nga nokirete nyarabo minto nasire to butukobokira rero baro basiriri abamwabo wiki ye baro basiriri abamwabo wiki elia mwensi twabanyuire ase amasabo muno murubuli bwensa bono mambia nyasaye tigabaye obolemu no nyaninje ninsirite sokoro yane safanayo gendio nyancha oyo tuche kuyi lituko lya rero ende tumubeka ase enyomba yae kiraguche kuganyira nyasaye abugiye tarumbeta lituko lirie mambia ncheno ende tuchikumira na nere igobono lituko rero nko yigware korwase enkendu egeragachwe lituko lya ankyo Friday tinkora sakwera lya mbia mono asibali mwensi mogendete gutuma ujumbe asibali mwensi mogendete gwaka chisimi na gontebinga rema tunashukuru sana na bali twensi twakirene kiboke ekyo tigamba ugosemeria nga nyasaye na bwatekere sababu na bwatekere ngencho
yogwanja baminto batimoke korwa sobiko bwenze mampengi akigima timanye timo swat felistas nyanchama umeamuka salama babe kiagera wane mirimo ya chakire mwana Leighton how is he amona mwana Flavia no nyuka agende ase skuru Eric Baraza good morning aka Karikari no mwana Steven Jr no kugena kwana mwabukire biye mambe abono egera mwerobelie asumurobelie bweli tuko liarere go karibu sana asumurobelie bwensa kyabono mambe buya sana mwanchu murelia keroto semeretina kwa bukire biya asibali basiti abamwabo ase lituko liarere go se wiki emanda tene mirobelio todo mengora yaito todo nyasaye tigaba monainwe abaworemu ekiagera kara makuria na makoro lakini akarachira somo chini gakobaya igobono tumire ngora yaita simambi yabone gamwenzi asimore kamanda tene mirobilio yokoenia nyagosira andonsi ase moberete sara nasiriti sokoro yae bagumurusira mwengendu bamuire bachikomo indi tukuriangyo tokumusabera bunatiga nyasaba bwere ngakeye yobo kendu kyaromete mwebori nagota erino mwibori yono mwa kontita ametene na ba korombi na antata mete muntu nagota metobo kotuna no muntu nagota tokumwanga igorende bakire makwiri aro muntu tayo okotena bono otigakwe no matana kumete na mongina where is cha na kwedi kini lisujeli dedan kimati was to girwa kweli lisujeli ya kimati na kwetera kini ntora igumanga naye aikaga kiragati ya mono ntwa igudi batena batike siasa ndi no mongino lina bwate kirenga buna atagete korro mubere bumuga ko ya tara kwa kini okule bantu tamanyenga kibao cha kokora mbate na nguli kibale nko mubere dedan kimati ndi bajikonyo tinde kambara mbale na mukami bantu ramanga kibaendera takito manyerende na banda ba freedom fighters ngaki irende egochi koba ayo nayo aendera koba sense yito ya Kenya lakini tokoreba yabene ko kwariga ndoko tena soime yumurobelio Ensakia inyorana naboko tobwada sense mo yemitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital wikori kamalieta yonzi Ndizi TV News Digital karo kwalikire wasoira sense me ya Facebook nakaro wikiroro naboko share like and share na ba minabu balimore ase Facebook ya ugabo sense mo ya YouTube nero ndorigo majanto tokoro no tolebuna Ndizi TV News buno gotonyora sense mo eli ni ya YouTube inejere yekerero ekiarense ya miamokiri ya soira sense meri ya digital technology asense mende yesimi ne yira seskini ya ugabo otome SMS yao mes ngote yabale mes SMS otonyore asinjira bena ndo korangiro to tena yaya injengoro kumugaka onyoni ingorwa sekenyoro ya anya chogo gosekenyoro kya kemoni korwa sensemo ototebina naye otubwatite sinjira ya abene mbiemono genda utobwatia sinjira ya bene enambe yere 0792192834 inero tonyora se studio simambi yaboniga watumira uchumbe yao enyingi oja se studio nde 90 twanyesomo mete mashabikite karumura abu nitutorega igobone ine bond yakoba ikyani gatora kwa niaba ya ino ikyani ntoko uniform ninto educate ninto entertain ikyaro nyona tokaru entertain omonto mungao esikalia muso usitayo nabogwe kwani orose mete no neti ngonye igore korumambye montata yogoja gosia naboko nyesieka lakini kimore igo naboko nyorane bintu byonsi byabwenere producer roje binte bire bya bigenda mbisumaire timbia bana mashabike tyato kuruska dinga kyatoroje chibijanga kichire kyana bago to monitor abadenga ki esere nama ene kigima egono mwanchumure bino yobintago tebiri ngatusangi egabo asenchira yemitandao kabisa Facebook oli kamalieta yuane YouTube Ndizi TV News naba igona ende nabo bago tweet nabo tweet @Ndizi TV News and the SMS nerega wase TV ya SMS useli uko in other words otonyoro gwetera se namba yesimi eyuere bona abo se TV yao na kiere 0792192834
834. Ine na boto nyara studio. Ego Chris Arogo changamka haraka. Asa Henry Ayora changamka haraka. Nyasimi ntomete no lima sumuro bolyo abumbali timu SMS. Azima motangi. Yes. Henry Ayora na Arogo Chris. Abumbali bawo bato masensa meri SMS. Ndio kwa beka wono timu SMS. Yes. Lakini intima pana kosa. Intima pana kosa bato nyara through one of the ways. One of the ways. Na Dr. Nyasimi. Dr. Nyasimi. Na Vincent Maina oyo na rechu ya bashi na ngora tomaralia. Na mrento bwatu mungwana kete kurugesima. Na ngora tomaralia. Sara kurugesima kefa. Sara kurugesima kefa. Kefa na ngora tomaralia. Musa ngaba yembo iko barodi alia. Nere nkurato mare SMS. Ego tunashukuru sana. Kagichoto nyora ndonzi sogosoera na bogoto nyora. Yorabuna Sara untita Facebook. Aimnyoka arondi kire SMS yororo a Facebook Sara untita. Otako nyora yo mintoga genda Brighton Makoli. Wako manyora se Facebook account yaye. Nari geta linka gireta okwaliga nebono mambia. To okwaliga nikigima na bogoto nyora. Asibali moto etogoto nyora buwangu. Akini asibali mona rete Ndizi TV akina Kelvin Makovi akina Asafanaya Onserio yabe mbusurengia yabo Vansi Kerry korachinsa macharungai yabo musubate korokwa Kemto korachinsa machamuranga mwensi pi balimo kutobwate gwetera online tunashukuru sana na boko tonyara gwetera aroro team apana kosa karibu sana team diaspora bakora wano munyakero Kennedy Mirieri Gisemba how are you yabo Cyprian Marubi yabo David Kimori Bonsi na wabali korachinsa macha diaspora yabo Caleb Mwetui yabo Divina Onkeo yabo Regina Gesare ntuliko beba mwensi pi abana nkuru wa Dubai galia Cyprian Ontita na ali Dubai ali gotobwate kera lituko awanta ina mutumire link now and again ekera tumise lakini ekera yanda to watch na tubwate ti online tunashukuru sana kwa Doha Qatar kwa Saudia kwa Bahrain ntubwata banchu baitu kwa Gusii bagotobwate kigema igo team diaspora andonsia soko tubwate kwa tunakuvulia kofia na tunakuheshimu sana togoswa imense ya Kenya banya kule Mombasa alia kule Kitui Machakos Makueni kule Isiolo Garissa Wajir Turukana West Pokot Elgeyo Marakwet Uasin County yonsi Otrimbokego chagaiga na Bogoto nyora senchira yobo ikira tunashukuru tena sana wiya sana kana tokera nase county ya Kisii na Nyamira chibunga chito chonsi kwa abakoroge tutumasaba burabu North Mugirango West Mugirango ine county ya Nyamira na ino more metokobari ni asenjera ya bene kingo kase county ya 045 ngiche njakera ali nyari bali masaba nyari bali chache ngende bumachoge chache bumachoge burabu ngenda sensemeri yabo bazi ngeze mu yabonchari ngende South Mugirango ngije kitujaje South kitujaje North nkobate ina bono so aime yumuroberi ne bikoroto inumuroberi bikoroto karibu amageni nana bora bene neri sabe grigeni gwaso ire me yumuroberi na boto davina aya injene sabe grigeni konye tima itiko so bwanso mbororo omete karo gwaso ire enyongo yoboke nari okomanyana obwansumbu alengo ometo karo gwaso ire biba yoboke nari okomanyana aya ke rochikonye gendongera omete nonye oro no na senchokeri gonkosa misere ejikobeka oboyo that's true ejikobekera oboyo bwaya ali mete njoke ego samisa yaenda yajikobeka ali mangana ye mete na ode jigoro ye chinjoke andi ngenda the study ya mete njokire njoke okolegasi ya yes andi jinga kichya responsibility ya nere kogenda yajikuoya nectar nere ndete queen yalia nere kokore bintogete nere kobanga kirebwento kire njoke ndoidor nenda nando ndinda go turasomania torena njoke buna ke okolegasi ya ngya montera ta kolegasi ya nonye n'ibintu bine mbiro I think nechimanyo sine chinsimi nacho echiyo konyora chi gutariramo nsiga chinsanako yes nano bachikuru kuchinsimi ensiminenga ensimirenge ensiminenge akansimie karaga sinini lakini elinde ko kusiavu
naka kandi limite singa kuru kwensimi siafu abo bono okonyora ba kolegasi ni coordination okonyora ba coordination ni ndagira basomba ondate yokolira njira mpaka baiki aliyese asiba wiki esto yabo if siafu wanafanya bidii kama hiyo nyuki wanafanya bidii kama hiyo nonyene chimonyo by the way they also work together. Yes, that's true. Ngakibona so muntu bwate bonko bwayo manyete ngabona bwakire yambuke nkoleka anya nditokube komukye bono yo bwe binte bijimonyo utakanya saule goro tutapigia kwa heri kabisa tutalia maneno na unga tutalia nini mate ntogorokana chinsana kongo tambuka chiroroje ngotambuka chiroroje usukonyora alia osoko chinyora chikotambuka chiroroje ngumi sana chiko tambuka chiberekaine bano ngumi na eyende yo mweli ego jeje runa maji lakini kora tambuka jire no kama konyora njire metengoro chaji kosoka moina alia chiweza menganyi kabisa ali kabisa alandirende toba kirongo egute koremere kirongo eguto na rekoremengoro kirongo gyasoime gekembeten ona yo toba egute koremere kirongo ngade kuma chikora kana de guto era ngopa bone kere kirongo gyajire kirongo gyajire egeko yeseli kiata gwaro igo hono to ane kirongo gyaje igo ne kirongo ekanyete guto ekanyete guto na kego posi ali kemayanga mundararo kurmengoro gekembete ora ayo wana nakata kubona ane kirongo zene guto digo tinda korama tinda korama no asinde patrende toramanya kirongo sene guto nje dingo gotebia lakini neno metene lina ekerogorigirina kirongo ngeri gukora gasinde. Yes, that's true. Ngeri gukora gasinde ushiko konyakora guto mete chuguto njisete squeeze nji mona sarongo lwagusi kubatikana na kali na rende tuaro sire bitunu amarosana mete wakanyore rosana alia ano iguto yagakunyire ki yakunyire ngoro yae atamara ba mange sana ode mune guto no iregaiga egando mete guto timete ose guto ne destructive mono go sengo saliere binto dimedingie koli lakini kirongo ina ribu avocado chikewe atamara buoni chikarati yani ina ribu kila kitu obiye kirongo egekoli ndagira chi avocado ne ngo saligira marabuani obe marabuani yes ebiasi nini kego sali saiti kego sali nyanga gore eguto lakini ndama etwana sengo kore destruction mono ngorogire linde manye lakini na kidote na omwanchu muligiro itobono timu Ensakia tobe kirongo kekanyete egute kiremere manganyi gichikomenya safety ya depending how deep egute kuri mengoro so that safety ya abc so yarus the owner igobona yanyi expose yero keraku it's up to it na nero yakorega by the way no mete kirongo some people eat it ngori ukere paka no ne guta ntongori bali bage guta ntongori bali kirongo yazi kibwate nyamere soft sana ngo igwantu bako barakiri nanye ukeria kibwate nyamere soft I tested it nande kirongo mai direksa to ane bintu biara onchoreiri emiaka ya maiga kirongo keri ebintu magwari yae na bwate significance abantu mbaga tumekire bune ryogo baga sambire gyatyoka nande mbaga gitumekire gusona bade sikuzi binde bimbiyo lakini ense ya change sana medera on TBD on Thursday TBT by the way I tested kirongo I can testing and the meat is very delicious kondo nyore roast yete kabisa you cannot differentiate enyama yemboli ne yekirongo to differentiate you can't igobona na rire mboli na kirongo yes that is it kali Eric Baraza kama umekula mbuzi basi umekula kirongo kirongo na kirongo kwa Swahili kirongo sio Swahili okay asige songo na kirongo kuna ngone bokyo bainan
Bokuba. Singo producer. Nungu. Oh, nungu kwa Kiswahili. Nungu kwa Kiswahili, Bokuba ni asomo bwa Kenyamuru. Nga egutorende. No. Ekorokwe antita. Asomo unajua inakuranga ekori monye kwanda yabe koro memeiga ajimonji jia. Igo majikorana gutu te destructive mono bune kirongo. Igo na kirongo konyore ngoro gya soibi. Igo manyaga aki kirongo mete no mobisa bwe gutu. Igo meto mutana ro mobisa era kembe to mokunyere ngoro. Asoe ebise. There is another Nyamonde. Yes, that's true. Nyamonde na rokoro kwa ekenyaboli. You know it? Gegekori chingoko. Gere asesemo ya mangana aya ebinyaminyonge bibira kigiri kenyaboli ebinyaminyonge mbiro biri bikori chingoko. You know the reason ekoro kenyaboli? Timite. Okay. Inkebwate structure gitenga oboli. Kero kwane kero oboli. So a party gitenere kwenda yatega like this. Engo oboli. Kiangaina ngoko. Kiangaina. Yes. Engoko wasenyoni. So kero korteiga you will see enyoni nabe koranga obonoboli. So kero ya chiriga. Yagesieka. The power of survival Kenyaboli. That's why even Kenyaboli. God is wonderful. God is so wonderful. God is wonderful. Now my then ngakia kurage monto kire ndu kyae. Think kiaga tu akwana igoro yebinde bira kinende tota ebi monto tabe kirongo kabe guto kere guto korega sinomo kya korosi ngoro yae ya dana tigando si distance ombogo tankera yarusia maraba lakini kirongero kigiaje gyaswa toba Kenyaboli giyo kembe ngoko chinyoni kie that's the tactic of survival nande emunyamano rogoro kwe kiongo nereigo kiongo yes musikuri na ikaro goturaino na bana bae nande kwenda igoro medengeri kirebuku ni jento some buku iye kiongo orena utakiro be kiongo mede minyamane utakiro obe yani kiongo is the best kiongo orena kingo ikakerenga kete kierusia marionya nini ebinde mede bya climate change kujibosio mede ojote yumuntu igoro ye guto igoro ye kirongo okuminge ndikeko konde lakini mbiarengo and by the way yes, imbiro. Ekiongo. You see, no munyama geto taligo. It's a bad. Yeah, it's a bad. It's a bad. Yeah, it's a bad endege. Kuirurukange ansa onye tebu atikende huko. Tebe na boyo. Inatakanga inaenda mbali. Na kufika mbali, yani etagete, yani amatemo ya mange storms, embeye kembuga kabisa na area nchete. Motari naro kongo kisana, otera tenga no chandeka. Kababu ne kiongo. Yo kwanda kieveka very straight yase mbeli enkali mbeonerere gatisa mwaga. Very strong winds. Nere kwe choka. Kie kwe linge njerete kie choka so that kia bwenera. Mbeli yake ira. Yake ira tamba. Kia gena. Nge garto kwane bindebi ebibionzi goika bwetome. Yes. Ekero bwetumire oboke mambia okore mirimo ya somokia. Umete obe enyakuganya na bukuganya onyora na kwereri uchumi maiga obe nyaruri okwaribo mangana umete no family ekero muno mugaka no mongina mukubwaterana family ni gego sase yasko yibosio ogako tena yayo mugaka ebese twanyora tigatogore keginga amugaka ebese twanyora tigatogore no enega tigatogiro mwana ito no ene boarding abana beko bateba no mora segete omugaka orema ekirongo gya soyi umongi norema mwaka bekirongo bona bose yani tobo muntu nga umwaka kana tubusi na be able to provide chinyanya so ose chinyanya so through that
mugusira ninjira gitu methanto mbarero usaba swati mbarero nga my money is my money, your money is our money, so that what yero mwaka atikenga ebuko yatebeto mwaka nero kuragiri family, it is very okay, but at times ndrokoranga no wacha tushirikiane na jete gora sigete alia kerona gona ko metengoreta na ranyo ne jipasuchiane akalia kanyo mwaka yo ma sigete na jete kai karansa sigete ni jipastu alenge ate abagaja abagaka rende twaringe ate no mete ntwa abagaka kerugwanya ore kende korabeka muno ikiara mambi nanda ate no mbia no mungina na gurugira mambi ora dagere kiara ogosoka isiko nande kwarigia ande marogo baganyete kweba na tora aragira nini lakini mona kwara aragira kwara nyekora yaba bona emergency teba no mete muntu kigwasoka agandina barabu abasubati inu no abano rigire ina bwasoka eba mete musajo ri gusaje that's marogo bere mpama edena ngochale mongana bako tena ayo mete no you can call wangina na bawa kesimi kali nyomba na bana tebanga stock and child what do we do mwaka Nairobi agaka mwaka tebalende let me see what I can do mwaka nira Nairobi mutumire code wanda mwijirani obekali obeke token but she has some money might token no nyono ni chimia na bochigo gosukia igorende ntoba selfish too much bona yigirenga kiena kidogo ngakiri bona yokonya bintu binga bona balitikale ntobia linge mekebetano mukuragira kabisa today mekebetano within a short time eriri nando meto nyoreri Kenya motorero igete bamba 70 na yabete kino bono majerere ukare 200 watu wamesoea ebintu bya akongira ke mundu muri nakitote no mwanju muri kikwabokire etume etyakoba moseraibu kabe mo minchori meto minchori miago ako minchori kabisa no nebuko isokori lebuko mono nebwate moseraibu na mo minchori akimo mondana robonjane njomete na moseraibu renigaro stindu bya gari aya moseraibu tana ko mincholi minaro korosi bintu bya kare so that you chikoba moseraibu you make your things early ono matukali busi kwa moseraibu lakini ya moseraibu gongo metengo lioroko lesto ane gongo sumbogore gotoba kintu go discourage to aba moseraibu mete moseraibu ni gari koboka onyago seraibu onyago ikaransa ali jikoni onyago tomolero mete moseraibu iba minute no ngotenya tariko ligibitu ebitu agwota nebya mu minjolini liya bugetaga gutakarosiro ngoli akasoka era agasukigu bono ya agasukigu ni oyo awnya gwoto morando mu minjolini mete na erota tonyorebo asiro ngoli kikebu rosiro mono moseraibu era agojo ikaranza onya yani era bara begereria nyagotegerera go sabe kikene ebona ikaranza oseraibu ni lakini mande mu minjolini oyo nero kwando tamo boba ande bono moseraibu ngo mosabaka no mwe iyo no mwanju moriria ntoba to muntu nona busimba tete to muntu kubaya baya kiata kumanya ala friend egento wate biki maana kerokyo and I want to encourage it so much lakini gone kio kana kwa ne keno zembio zie kene lakini wate ke egento wate just fat I mean just fat Hamisi na tuligereti egento mere message yago ante Ensakia no ndei me idea yechinyeni jirajyo no ndega mwaka gorobosi mongina tegagore chinyeni sabi to waterene thank you so much brother kwani mongina abo oyume tamisi nawe katumwakire koko amisi yakoba asomoroberi omambia banduru kumagira samangana news moroberi mambia ne sabato bwansu sabato omambia mambiende chima mos mabenera somoroberi bwansu bwe sabato ona goretera mangana yelesen galia jambo kabisa ya mangana yiki adventista maokwera request awa aliago wana korariga yaga yo chindo chawakoma oina miss just yeah brother so thank you so much konyora you are colleague that's very much in order tunasema asante sana ingukwana nalingi ibono bano mwanjoe yes ndi tarado tebira kirende wakona kama wakona osoyo mutangiro kwendega sakini bado no bali nere ebya sana egento wate babagaka baragirwe bya na maene don't remember no nyankali aje tawandega nyuwete sirolia sijapata time ya kukula kitu
So mongina kara arugero mugaka mumitere mumehna bana let them eat in the morning teko moicha ne mugati kipande ande gasia kwenda the whole day taligo chikunyirali lunch wana my breakfast moena lunch all together iwokorgo kuma kabisa neli na wo setibya au begeta mabere kabisa kuma bulbugo samba neli na guriri ka okora yes ka okora na bagaka mbaro ase bangina balba kubuka mambia abaka mwaka na role tongere embaro roba bwata dati enarongo nyumongino ikire gosoka na bagwetongera batrende asabangina bali muri nyomba murugira kumaga ke nechinsaga guseri nawo useno ene sukume yanyo na bibere mbiroro aragire amanya guiturorire chai likuruguro nege kombe ngero kyumugaga kunyure chai kore ngani bikombe ekombe ngore kenanake akunyure chai anyune chai atashiba bono mugaso na machi ukara itata monko anya machi ukonyu onye no mubagani oyo moigana bagusaba machi atakuwa sawa lakini teko moichae expecting anande achimargo bani yeah abaka weka bae we baragere bye I think Sara oisekoragire mugaka buya nanjing sekoragire buya nabo senkwanda nanjina bonde nambia nabongo janegeto oja ne meto mwaka gachiro twaroja oja ne anterope kabisa gechure oja ne gechure kabisa oja ne gechure oja ne gesusu kabisa ona chindagira nchira we bagaka bale kwa tatiria mbona karachire na nyama ya kamboliga unashukuru karachire ngoko meta baka bande squeeze chiko chikonyenywalia ntubwata se deport chiko chikonyenywa you carry kenyenyire wacha koroselie bantu bao ibona banyira abagaka baragire kabisa emaite Sara ndojena oyo ndagontebia osebe mosikizio ine sokuru yana kurwali nsemo ya matuno gesimaria aonde ino alime kabisa torigeredia otane Ensaki ni mambo yote sokuru yane mbiye mono genda gutubwatio ino osebe mosikizi ona kabere kansora sesemeri ono mu kansora bali abakoro ba maite mibaga ba maite discipline mondo ta akora gosolinga mosikizi rangeri na twenda twaro simetarari para ya batari buna rero mwe musie agakokirwenda Nairobi gosenda karume tebagajira ali na collective responsibility babu atebese nyinge mu kansora rangeri barasa you attend without fail ngakitwa akorubwa kanyukire mochenwa yarengi mocheno ward osaya mosikisi ni yote kabisa tu akarosiri metarari kabisa ine sokoro yane ngo nagufuria kofia sokoro asoko nimeto monto kovoka mambia no mwalimu Kennedy nyabando aliko rumujisa mnya angena gisimali kuvuka mambia monta ko rigitari rise ige minedina alafu naende anonya sokoro ya noyo gendinya gusira bono you know they were the people baharimete para ya Kisii Kilgoris na makombe ante mwana yunga kumisana na makombe aganta inga intutu arimete para kuru Kilgoris tukaya pochora baki kabusungu kare para nje arenge so nonyora rire mwaka ogendi nerna bwate legacy nga Lindi netyo ndiegi akarwate aba ine moya asabate na bakungu taribonzi akibategemeta basaja kama wenye tumejituma Saudia kutafuta wasee wako nje na sisi tegemeo everything linde abasaja na barambare na bakambaro bategeme bataligo emosuate na bakorigia nande ntorate lakini twate na bokorosuri mugaka kende mate erno abo mosubati that's why you say saro monto no abo mosubati ne ba yuare no nyeto tebe tumieno ne chief just mata come una kabato mugaka you are a wife responsibility responsibility nero ne bana no bwato moreri na bokorari naki mugaka nsani kia bekerwa nina no bane basu ne baningo ne ba rejo ruto ekere kira so mugaka no mugaka she's a wife you are a wife she's a wife and a mother you are a wife and a mother yakoro kuna linet ko linet atoma weather and this TV news linet I think iga replyinga abasubati mbaro bado na tutage meti abagaka tukari siku kweligeria twateba yese karo kuriya asirana like that so that bono to ikire generation yeli you don't depend
onde to yuwana te go depend to depend umusacha ko ta depending anobwata kabarua kao nini instead musira no yogakora to mugati yotaleta maziwa so that murizi abana bya so meta ne baro era no ikarastega nje my husband igara se ministry at defense so I just wake up in CV, I turn on TV, ndigereria Ensakia the whole day. No, we don't. Turgo encourage ina uikaranse oganye binde. Ando metonya oromonto ekade familia ere buya binde bigo sukabuya. Yeah, that's true. Mete abantu bare no ebata iwana ini no embono konyora bakurwanire remote. Mbegera zigete, njebegera zigete kire karwa iwana na ekoratika turaro Ensakia. Yes. Ayana njembegera zigete. Te turaro Ensakia. Ona monto nyomba kage chiri. Monto kararo nyomba kage chiri sara no expectiga aki ebebia. Mete ko bado mpaka maragoba lakini karomo kubatera na buya ekawya. Jamusige twade anaki. Monto taba ekerongo. Mete kerongo rere twaga utiko be kerongo. Kabe guto ejitume mete guto enkore ntambe sana lakini eri bintu bya siri tangana kwera nkoro ki asi gute kwendere ndero enguko does the same no nero nkore mero munganye sana ngore mere kinere ni destruction mete ndobire guto tergo destructive bintu malti maiti lakini enero lakini ere kwero saliburaro kwero saliburaro so inatia bidii nero inatia bidii mate nabogonye kunya gorwa mpaka embassy yona wewe embassy ndo enyora asina lekero egechona abona wewe karo igere egechona igobona kwanyikire igero seti asigete lakini God is wonderful ero seti asigete ali enkoroiga kabisa egechona ase mengukekorara ekanyomba kaye abona waigotama ekarari atari akire no waigotama yenda yebisa roje akubone ngokebwate egechona aingo tatware egechona kyao agana makuru kabisa mwajumuri nara itwara kora kwana yebiro asemambi yaboni gare on TBT meden TBT ngakeri iyakare wakirtu abwate chiredia ya TV njare ngo wagajire kwategera KBC to bidakire bonde mitorero byonjoreiri abantu twagajire twa ebintu bire byarenge kare bikoro kuyani mwakaragire no mbabo se musiki na bautaina mbabwate jibel bottom yeah by the way my father ebijanera bwate bakabona ali na friends bae eronginire bagasibire up here Belly bottom. It's very that it kind all the way down. Down belly bottom. Nande sorry siguri nande amangana ya TBT. And they were looking so smart. Yes. Nando siguri amangana ya TBT mono kare marori taringe mange. Marori taringe manga bantu baringe fuli gocha gocha. Lakini ese yonjore iri. Lakini wane miaka yaja igotokera. Yes. And literally we had genuine midwives in Ka abangina bali abakoro. My grandmother Eunice may also rest in peace na with a long time ago. He was the chief midwife. Okanyolria basubatia abana no complication no nothing umwana ali bija lakini siku hizi bana ndo byachire technology. You see nowadays ribakanga toko na kwenda technology ngia women die while on labor basubati bakure bakongia bana so you wonder nga kibano kiaringe kale ria basubati batagachire nyagitari na ndi bakanyorera bana bya bakinia bana babo without any complication without any medication Mwajumuri ya yunaro tokora kwanda mangana TBT inyora litukurero ne litukuria Thursday litukuria Alhamisi Alhamisi litukuria Gusii tichikarenga tichikane tichikane bado stiri tichikane gera ekineke tingoya mwajumuri ya litukuria Alhamisi tukatwa kwana lingana lielichiko lakini litukuria kwa kile taligoja ntwagamba tene mbagamba na Sara mo nera ngoya kumugerera mangana yobo wakiri rero tutwara Steve Alika nero mwe musiwe wodi yebeno Steve Alika na robere tukutwara omoyega gete ose Matters Day lituko lia Jumapili ari ase wodi yebeno hono rero nko chale atatena inkia robere tukutwara mukutano oyo asense meli ninkia basubati batakere okora boy gonto tegeturgerina amangana
gender role. Yes. Yeah, abasubati baikirane betomire babasara betomire gose bado ebara alia se 19th centuries. Mete bana abasubati roje no enkorukale abasubati mbake barenge abande betomire abande bachoru no mena bako mubodi bado na abo Gusii o impress iri musubati komo jorabe nonye numugabana. Ekato cherekea Mother's Day na bako mubodi na indomna Gusii ndobe komo subati mete mubuswata yo mubunge as you constituency komi na ngai sawa kago igati ngoro bwanzu na boku mboli lakini natakarende ndago tebina lindi na radio tokora oba wena leo stiwarika mwe musibe wodi yeibino ngojale aselitsko lya lero tukwanda igujakine se yamunenus ochigorabo mbia sana igo mwanjumulelia narabu bunoroje producer watana baby ne rabu ntoraje kwanda atuma ko de na radio agenda tokora kana na isiko ya Gusii baby nere yerabu asensemo ya business number beka 888090 kero kwa bikire boigo ngo batebare amount ni mia ya moyoka kero kwa bikire mia account name Ndizi NDIZ kero kwa bikire bono toma ogotomo mete be ausabire bini yawe bini siri yao okobeka otome chintu ndajingo okobeka nereo kwa obobui bokonyoru rwenyi amagoma chibesa ekemoko igobono beke kenge oroko ibintu bingunuraro ke kabisa ibintu byane bono ego kabisa igendera gutoma asenjera ya bene obomo bokwebwera agishiringi kiri bukomi asemambi yaboniga arali haganda tokora na isiko ya Gusii imebere 12 yatogeta sense media shakaora aburi tukurigoro karo ogo tindokora kere kogendreta sense meli kufukua mwili koendeta sense meli kere buna emeberne mengera toke sense meli kero twaro chikambero ande kia etamatuko 15 nabere usi 15 nabere 18 baete make baete kigambero makenzirende bajugutigara alia ekere kina kiabo kegendete kotegererwa nekina ntwaroje asamangana yijinkwana by Brighton bono bebangire bajuja chingwane chekero batete buna manganale bakwa libagali tangani banyakwanda se umutinyo yomo ayande bamaye kuja kwanda ase emetienye igabona by Brighton ngoira na bale bakwane boko twara na kanisa ya Anglican bakurawa na Orisabit Jackson Orisabit bakanire bamajire serikali anekerede kobeka mangana ya mangana yebango igoro sana nechibengira jo yakande igoro ye taxi ye itakiro chikoba impost to say that go kwa sense yaito ya Kenya timetu sumura ibwe so iranire thinda roso iranire koratoro so iranire abantu bande sense meri ya Kisumba libasiria magimabo kubatikana n'abasigari barutete amasasi ya sense meri ya Karomonto bwe matatu ya mayitu kutwara na mbaigwana buyaga tama abantu kote abaringi batari kurikira a number plate abantu mbasiti alia babone kyombegeri gya iboa angirite batete n'abasigari batana batatu bari kiro robot kumanya rende na tayari umoroki wa nasire tubugima b'imyaka 19 ga Jacinta Achieng ono mwana ule kuirane school sasa amezimwa kabisa. It's high time maipoa imukige tambokero ase binte biga bigende tokolekana asamangana y'abanyanyimbo barorengana kibako limit usena kibago thibiti nari yo yarorekanire ase abanyanyimbo igobano mbuya wakwanirengana ya shakahola na ndeng kubodi narenge what is this what is not happening Brighton surely igono alia what's happening neri mebinende the chorus was sense ya shakahola don't you thinking this is a massacre? It's a massacre. Already it's a massacre because 112 plus 21 plus 12, that's a massacre. Already that's a massacre. Anyway. Onde do prem but bono yaro kanende na amangana mete karawandu baga tebre kodero nero yakabwaida mangana mange liva yara nero ya twede membere yara bete ase vyombo vya habari. Lakini wano tuwajire Shakahola. But one Shakahola is the mother of all of Shakahola. Nani dete ngiria jete. Dete ngiria Shakahola. Shakahola.
Reda ni rigete ni na soma historia lakini ni na Nyamira kego. Mwanje muri ina ragenderete kurekana sinsi yitu ya Kenya kurinde na mangana yogo kumia asesemeria shakaora. Ekeromete gukorubora bwali efamenero isiti abantu 11. Abantu 11 mete ahina mangana makongu sana bagairina no bakara sinsemeli ya shakaora. Yonde na ikasesema ya akorokuna Yesu wa Tongren. Na igeta ase polisi alia Bungoma bakanyona na police commander France Koli Koli na tena mbarara mangana Yesu wa Tongren era koratara atuara mangana aye makongu na tunabule tinga mimi sina makosa yoyote watu wanaenda kanisa watoto wanaenda hospitalini mimi sinako mambo mengi na wale wote hapo iko na ndo moruya no iriye keruya ayo na ragendrete koba ime na isko ya Gusii aye birore atini kwenda mono ime sari birobeto bya mnyokere kolinde kana ari konya gustadi sara na mondo na rojeta se yeso gakargomboni akyo montara kole lende ndeigoro tubate babere ni kode masina jeto oli akamotena you must born again akamobole na ki nane ntobwato olio yomo ochitororo oli akamatia ende aoni bintu byaye tajiri fulani lakini akagajugu sana bono ko somanari ngiko yobo tajiri akagajugu sana na ngakionde ngoni bintu byana akamate majikonsi na abwatira kira akamate oni amalti tukwanda lero ime tukwanda ko chime mono kino modara wacho Somalia eli ende ya Nicodemus ere John chapter 3 ali ne yende ere kitabu kya Matthew lakini tunari ko sare na rojena tiga twakomondeta ni twins no bane motajiri ole no nyino motagole twakomondeta ndo bonse gachikurire ringarona no twara chigali 10 uwezi endeza iso gali at the same time no you can't no twara chigali 10 toko basagali toko gendi gali no bane gali uwezi endeza iso gali chionza at the same time no twara bitanda 10 toko rara beyond no twali vikoro bibiti toko beke yonse at once no wakati chinyomba isatu osenyi uwezi lara at the same time urara no yani naso metende ngarigena bono tobe twakomondetani no bano bwate no batubwati bona kana yesagaro dana na kongusana umonda go swaigoro erenga kongo nabo unengamia go swase weta ekebage sindani ingakia mete tunda sindani ekebawogete umaete otabete majo esindani eri konye beke Gusii negasi aye negasi kongusa but how did God Karoche akatumekanga engamia mete ngamia is a very nene sana camel na nene bwate sukubia no munganyi be no nengoro ye tundu la sindano you cannot even see it ngora around TikTok yalia chipije chira alia karantu bakobeke sindani yo it's very difficult for fun but in real life na kongona kobe kobo usibuo kase akanguruka so that means it's very difficult abuna kongo sana so you see we need to pull up we need to do so many things abanda mate sakarata abanda na it is very true abantu bane mbaro bali bwate bintu takoligerere montonde you can't no manyora Nairobi uneke Gusii kwa na no Gusii okwane you can't get that attention na the guchirani mate jirani olio ye munishi ada jirani ulio ne motajiri olenge aho ga digitaya wona chingo ko mete ngoko na de dinero oge sundara giego na giego serie ngoko ona ada na jirani ogo ga mpaka chingo ko jana njiro zo because ita ya gera bete ngoko ero jena ngoragere kama kawaida kago sambi nyamakorwa harufu inasumbua wengi igora taslan sharing share umete as agente ketodevo all the time no ine Christmas ngati atoinyore bali batabwati honestly mbaro batali kunyora bali batabwati na abe jirani yao you eat and throw away kama goteba bado na abudu Mungu akito wara rasarasi na mutajiri debu gwene bwata mangana yo tajiri soso mbabu yana bokora na kyoto kiroko metela sarasi agasumbuka sana alia bueno rasarasi omete ari kolia matoronge ali atigaire nanda ali bwate ama konyorobe amaote
kende no mondo na bwa gisese cyari konya komena rasa ete amangana makongo sana mwachumuria tikatwa komodetani abatubuate because ibu specifically nete betangana kira ko saba monto monda iko yesu namanyete Mungu anajua asibali tubuate bade mbweli na sisi ndio tuko nayo status tujinyeke status ya umeacha nchake anabadilika namba ojenjero ni namba status ya change kumwagera obora none kinyoro tarikoji tarikobora tabona byasi kwa pichindu waki you build an empire so that you safeguard properly. That's not it. In fact, let them come. Lakini isara karto joso machi SMS veri se to enda sense merinde yo motumoko ekero monta bwate gari karukwa gore gari me debone gari yo tote bona bande bakuchanda ko babogori eri futine emberende lakini ndende nabona karukwa gore gari none kinyoru naboko bogori moto mote yaya asengo chigo chigaiga ne mangana tari mangana lakini ndenda ayuna yebiro lero natete ko swago ja sebu kumono to enda sense mo ya twende sensemo ya TJSMS karongora algerika 1% bundi Thomas bundi kurwabo machoke kirongoro na nobad numero yo Beatrice Kemunto adana tunde in kama kawaida kwa nginyo iri Brighton na Sara kare kobegete platform amo neber bottom lidugerio goika orete omoiseke asengenjo ni go kwaringe nice oidata oyong Chris yarogo ade na twa munyo iri nengakie yo obege platform amo ne very bottom platform that ni maidine rie lidugerio goika orete omoiseke asengenjo yo kwari korekana smart sana here on this TV aro Christian in true God is grace Sarah Brighton and Joshua omokioino ogerire na indwe amasabiki ya Gusii twachakire ochabumba dogende igo chinga kinyasaye anjete obosemi asegende kia ase okoigwa aro Chris kurbogesero raganga kitu jaji South Kisii mbiye mono arogondo just majeranete buya sana igo genda gutobwati ene on this TV bwansu gomo Gusii. All right. Thank you so much. Mbia mono sana baba kurwa rungai na arore message yao wakwanire abantu abange lakini ndetiga nchole balingo kwani kwa niaba yake kiagera bara abange tigankwani mwana Shaniz Mora nkwani no mongena Eunice Kemto na Nyangares Edna Ncharo Kense nkwani Liza na Naket na Elvin mamake Sheila alafu lendo wote banga pole sana Sarah, that's all our way. Let grandpa rest easy till that beautiful morning. Biamono sana baba Vansi Kerry ase ujumbe ya kiongozi Safanaya biamono na korodre Linet ondie kia asante kura Saudia wote ba umetuona aidune omwenga kura Kajiado asante wote ba watorode Ruth Kwambi unasema asante watu wetu niko ndani asante Claudia Nyakezi wote ba happiest Mother's Day to all mothers in advance asante sana. Thomas Saboke kurwa Dagoretti South yoneli shabiki nero talikoma cha korochinsa mocha Nairobi akowa nalimo rugyo wa Jacqueline Flavia amo na Flavia kurwa na Gladwell akubaga nali tukoligi ya Happy Kids Junior Academy and all sengera bu machoge chache happy Thursday morning alafu akubuliga isabuke agotebanga erulirembe fuko ne unko erulire unko hata hiyo ni tamu sana Sarah na Brighton imagine it was so delicious let me congratulate you for the good work hapo kwa studio akotebulire unko by the way unko nengi yase bali balire ncharo tindayiria Dolphin Mora asante na akora dirogoteba Sarah Brighton na Joshua it is not the alarm that woke you up but it is the grace of God. Give God praise for blessings because of the atobokire beautiful morning. Asante sana baba Dolphin Mora. Thomas Saboka wote banga Sarah na Brighton. Sarah, ask Mr. Brighton
this moseraibu ni nini in our vernacular language, please, because you are our historians from Kisii. Please nifundishe jameni. Moseraibu atakwambia. Asante. Ocharo William aoteba noali me Kennedy Gisembo munyakero goito, asante sana. Otebire noali me Linet Ondieki abakungu talibonse I think yenkwa yasoma, asante sana. Emamba ya Nyabiendi, asante na korore kuro Nyabiendi Catholic Church wakwaniri abantu abangi kigima yabo Dennis Mondo, asante. Makindu getuma oteba morning Gusii bonsi, lakini Gusii baito mumanyete Ndizi nere bwato bosemya bwensi koro Kisumu nimbategerete buya endo tebirende Kisumu aseke yani Alhamisi aseke gere abagoteba teach angwen Teacher Ngwen. Asante sana Makindu. Elikana osiemona akorore Honorable Julius Musomba nimekuona mokogotike na akorore kuruiga Kasarani Nairobi na ole imekabisa gotebanga chindugu chia uchikwani we. Teresa Kemto baba kura Muranga, asante na akorore Nelson Mochoge nimekuona. Teresa Kemto nera gotebanga Kamakawa anuali imekure county ya Muranga. I think tuaraba mnyokiri tuaraba kwani bia sana karoto koboda Ensakia Alhamisi uko wapi Kenya hii na around ina Dennis Omoro au tena kurujisa majaja makoro to good morning. Masalina bosubori kurujisa majogemba kondani pamoja itudagirini no arime Susan Liruma White au tena kurugitutu masaba no arime Edwin Majabe kuru Nyamira County barabuje bingombe no arime Yumurobeli au tena bange bonse baso ime Yumurobeli Thomas Masomi kurujisa majirija mawacho Nyaiwa Nyamira akondani Alfredson Biniki Farson akondani engeni ya Grace yena awote kurwa sensema ya Matongo base Nicholas Ogega ngurujinsa mujiri chanya Nsongwe stage igo abumbali ime Yumurobeli ase emambi ya boniga twende nsemeriende ye studio dokoira sensema ya magaseti asoko chuta onyonege koragese ya mulenu somogeni tungikara se studio tokora bune mechende eokora ostayo naboigo chesu kazi kwako uratuira sensemo ye jiduka turamanya samangana ya magori yebinto au musisonge mbali. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii nigo bono yakubonekera umdekerene nagukurentera chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asorogonko Bw'Gusii niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo tonyora asita kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii. Alright, asante sana mwanchumuri wa Ndizi TV. Asumuru wechinge kirutu kolia robuna botambe tiyankwari bisanga mange tokuwa na mange. Abatangoro kwa terega buna ige tinginye kengaini. Kiriyo bondi kyagache murego twagasaye mwaye. Embura kiego tugasaye mwaye. Tingigikero cy'Gusii no murobyo bw'igikoro cy'Gusii. Uyure nekirenga ikigukumanya chimbwe cy'Gusii. Chinyencho chinsoni amunoboroso bw'Omunyagitinge. Irienga kiriga yarengo mwana igaro bwe ba matengi mago kwa kanyoru ase cyombe kya lisiriye gosine ndagara yabande ombonto ndebwensi nonya noyo omwama to yawo kobeke ibo iga amate yarenge kurinda umwana bako mwana okina Muraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'Gusii iriwo kunyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho moseri iriyetarinda goroku nyakiaye no muntu orego koregas ne chinguru chiaye arosie ndagera yaye na ndari ndagera yaye
enugutenene ebwate bisaku byose bibya ulimwengu engima yekoroku ekoroku tuwara gotebanga nengiya nindigetie nyemanye nengiya enuguteyo ekero goteba abasungu abaindi twari tariki nere kira ritukulia Alhamisi chinsa ibiri kia butuko na boigo moiroro ritukulia Ijumaa chinsa 52 nejideke 15 chia mugaso omoro biryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogonko rwo Gusii Kenya n'ensenkima egati yalyo konyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa sechi league ao muna regionals national super league KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya mas demo korwa sege tigi ya Kenya Green Stadium ekenege tigi ya inkase team ya bomachoge bara inyora no murberi bwechi gosoli ngoche ya mas ya korwa sege taseni kia Ndizi TV na buna botambe etala nende mo Steven captain 001 igesike taseni kia Ndizi TV kera rituko rya Jumamosi kurwa chisa 10 chamara goba goika chisa 12 chigosori ime ya Ndizi TV ine nomanyete eke wiki ya ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatiekia kyo kogosorolia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakira chinsa inye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere boigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete kwarigirie obubwenia asumu chandu bugurwire obere kugukoiranirira bono Eva Health Multidynamic Hub ni company y'ububwenia kurwa sense ya buindi yikurwa mariogo yimete asamarwera mange amarioga yo niga kubwenia amarwere buna oburwere bw'sukari arthritis ulcers asthma amarwere ya komenta bagaka chinguru cyubusacha ayugusibya bangina enchera y'urwiburo ayakubwenia uburwiri bwa sickle cell anemia ayugutanka uburwiri bwa kansa boigo uburwiri bwa prostate asabagaka diantu bwata mariogo y'abantu batari konyore toro babwate shide koroku insomnia tubwata mariogo ayako bakonya tubwata mariogo yekifafa abana bari bawitera amache borere baitanirie emyaka eri babonete gutera amache borere tubwata mariogo ayo na mariogo nde amange amariogo ayo ligabwata monchoria manene kubwaria butambe ugutumika ekiagira niga kubwenia uburwire butari kuiranirira yani togoteba segesungu igare anti-periodic emineti ekere kwarwarigu uburwaire bonde bwes na mariogo aya ito burwaire obumburi koirana
boigo ekerugwa ikire asinye gitari yabo nigo bagokorera scanning umubiri w'umugima iryo kworokia asuburuire bure tubwato munyagitari gabo gokorera umuntu scan y'umubiri w'umugima alafu ekeregwa apimiru twakoye advice na toragokonye mbabwa torosagia ase uranyura mariugayo imijumu Kisii ase benki ya family benkiere rirongori ya kabere room number 07A gusoba keresime ase namba enoti isano na ibere kianda isano na ibere isano na isatu mara kabere isano na imo mara kabere kianda ibere Ever Health Malt Dynamic Habo ine ayeno monya bw'ikianga kya mitumba kirie ky'abana nabo iga abantu abanene na nigo tagitego kinyora gika kyange bono mama tefi mitumba bells niga gokereirie sabari entambe nako gukiretera goikagisieri na munwa unabono we have advanced data than imesigo tu what last time tubwate mesigo ya 60 kgs household roomage tubwate chi men cotton pants chishati chisocks jabol tubwate mesigo ya Canada ni mesigo ende ya China different types utariri imiyumu Kisii ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room number yemo amuna namba ibire naboigo enyumba ya Uhuru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja mbili akesi mibono na kubeke oda yao kwa advice storage customer chetu on which bill baguchaka na barogu especially abageni bali baguchochaka biashara kutomatole mizigo na yango chi Narok Kisumu Eldoret Migori Awendo tubwate customers from all those sides Mama Tefi mitumba bells enyorere chianga cha mitumba asiri guriense na boigo asigi kyange omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Mbiona no manjo muri on Ndizi TV na ko tere ne kurwa sense mende ye studio e karo sara kare kunya ko nginyuri abuna ngakiwa karo kwa dari ngane na no twara jigari ibere no man no twara ibere uweze ande jigari eje at the same time tego nyaka nani ngento kenta kwana kiribona bongo kwana umeze no ba monto chaita abande go solo bia ubwate binte binge nini karo kwenda kebara uwesienda na gari uwesienda kitu yoyote okugenda bunole umete kebara igo na kwanike kuzike image na bere ugenda kebara turkwana gari umete gari na boko na baki supermarket oswa o machuko bange oswa nyi lakini karo kwanda kebara neba ne pasuo neba ni uwesienda na gari unendanga fire ulivyo hata simu na yaka kando so this life has balance in some things asante get to balance twins all right I want you to balance wezina za twins we okay all right igero igebe tereri akyo konyorana nonye no murayi bwense ya na makwiri neja mne producer tutebi kiro monto ngokware abo mutake abo monda nabe baka mete baka ngikabra tena the rich also can cry the rich also cries akyo majigorana oyo ndera utara na echo ya ayo sekebara yae no masengo utara ne kebara yae murayi bwensiki tima eti oyo manyeteno yo anatembea na nini yake akikuja Kenya na kujanga na cho yake
hawezi kutumia zingine. Hawezi Yoweri Museveni muraibu ense ya Uganda. Nitakwambia hizo ni mbona baadaye. Uniambie tafadhali. Baadaye. Lakini watu wenda sasa magazeti. Oyo Fuji, oyo Fiji. Ya president yense ya Fiji. Ere aweso kabunata gete. He can wear dress. He can wear skirt. He can wear skirt short. Ne suit na bako beka. No musachari lakini nabago do all fashions chirianjete. Tu amoroji na ya vegetari skirt yako. Skirt ya vegetari kwa wewe wale. Anakagua wareti. Warede. Lakini ziko zile wareti. All right. Nekaro go isibi of course. You have to bet like you are on the boys never president. Lazima ufue nguo. Lazima utatoa you can't. Nekaro kurara uwezi lala na suti. Orara ne suti rito wakiro kwa elimu na tochi wakira sokoro ya ne mambi. Lakini hivi ndombiri tole na biko to balance. Biko to beka moto werebo. Neba ne bazuo neba na kione tunakuwa pamoja. Alafu lende matotara soma gazeti chimese njira isa tuchuka. Lakini no matenga karobu ate 2 years kara Kerongo iborwa 1972 arogo Kristo ochire maguta mutu ane ronde yune platform nege koro do kyabwate getingiro amo nabosyo ebitambe ine are platform diya na karwar ko bege platform ne na eber bottom na pambusi ya abasubati bagoligere sa bede abasubati na baro ko bege barenge chi physical cotton chi yanga gete chienge monyirira iga basi bemechibi yabona yachagire osibu right now yo kupunguza vitambi sijui nini sibati ngosiba ringi mechibeli chi physical cotton na pumps cha white ini miaka ya maya chibuato kauga gete igora miaka ya maya my mom told me so anyway aina yebiro asante Nelson Muchoge na akorore kuruwa Kiogoro nogendete gutubwatia kigima Rose Nyaboka Ariga asante na akorore kuruwa Sirari Boda barikiwa na watu tebiri na wewe barikiwa A rule for a healthier living yanote to kumanyali chiko liragero menye byake bochenu ke soda kanywa macha mange aigankurwa ever healthy multi dynamic international Kisii bagote banga my healthy my priority kero ko igule igono munyagitari Dr. David Ombuna uyo gendete gutubwatia all the time kuro diaspora kulinde bono no ariga asense ya Kenya agendete korwa obukoreri gucia sabarwere bantu linde bakeyu burwere igeso denke amacha mange antu bali mwanje tenga nche ngirre coke nene ngirre fante nene agine gero dene coke ngenge umete mondara bugine coke yenge ya 300 ml mine dina opunguze kunywa soda odi kunywa soda tali metera bugine ke agote byonywe ngoti consumption ya soda ebense onyene wiki amacha arokanyu asante sana Dr. David Ombuna asokwe niganga no lime yumurubule Eric Momanyo Soro na Marodre na Mary Ann Daniel nere na Marodre biyo sana mwanju muri akaronda takoba ime yumurubule Ensakia bono mambe garoto ene dokwane kime no toramo naye tuagosemiri tuagotebiri nande kwa tuagwentertain we are here to educate to inform and to entertain to sekena ye kujeka ni dawa lazima tobe erio kaigo you even get older mapema sana ogweti ndene kibikoro gwebi mestari nebwate egesongo and wrinkles ke usigo sengaki nebira nabote bumonju ogonyiro bosie kuna jina meto bosina bokora kino monto yogechiwe monto nago gete ego kwagejiwe omonto akano monto gejiwe omonto na sumaireti omonto na rengereti mata ngotena animals no negere ne goromo moto kuwatie karugete bobe monto bosi akororera nabatena leo yotori buya uko sawa egana de nonye ne karo animal no ne sese no ne kemoni inakuangalianga macho yarana yakosomana umuntu yaso aligere dina agenda aligere no nesese umuntu ekokosoma sama isona umuntu wengi abogori next nerigena ko ngonga kali ni lakini yakosoma ari yarana ibirengere yabwado ngwetare na njengede
That's why they say no ngiti manyora ngiti ombi na nera beko. Lakini yego pime yeye na huyu anataka kunifanyia mambo fulani. Nera bona leo tena mimi nitamfanyia mambo fulani. Ayo tuenda sasa yeye gazeti. Atakuwa nali ya irobolito. Tuarume tentwe wanalende kazi yetu ni kuongea. Atutaongea kutoka hapo. Mpaka Marwa. Wewe ndio utakuwa kunibona mpaka Marwa. Nora sai. Mimi siwezi choka. Ama agenda mentwe. Tuenda sasa mema gazeti na bodamu ni mbate gazeti ya The Standard. Na nchembate gazeti ya Daily Nation. Asi gazeti ya The Standard lipechi ntanga ni mwarigedena how Kalonzo ghost in presidency. Eneka mwarigedega igetabu ngere kyali getwe ekyo kigorguna for the record ekijali getu na ade ndwale oyoromo wa Civil Defense kolende kolengana litukurigoro na ali ngasi gutaseni ekabongie TV ate abune getabu ekyo na kero kingeli kire no murai bwense mpapa kanete abo nali gati topic gete na ndwa nali gete getabu gete bono getabu ekyo korangi kali gete na kioro kiri gose bintu geriki osiodiri iguru ya Uhuru Kenyatta amo na William Ruto ngakiba ofete by Kalonzo mangana presidency lakini salie condition egajiga saria ikaira na Raila Odinga 2013 akaenda bakaenda na Kalonzo Musyoka ikaira bone bintu bikasa na mangana isisi na kwandali na keirete bintu bikachange abantu bakachange birengera byabo abunense meli ya siasa igoli ngana limwamu ligoliro gerina how Kalonzo glove cost him the presidency na boko soma na Kalonzo lende tanga na babite ko ba umurai Poiga sepeje osasi kaseti ene margadena judge slams Ruto on jobs as data shows ethnicity imbalance. Yani kanisa ni gobono ya momojiri omurai bwenze ekareko majorakaramuna abantu bali kirwe asemirimo yeserikali ya Kenya Kwanza nigo bakurukurwa service kubitatu. Igobone kanisa ni gegaradena ya ethnicity ya rekanire ense ya Kenya. Indujwe ni sepeje atano kabere na atano nomo. Eba igomori kiba seti na margadena ningi kiringi kiragere bill eye yamangana taxes inyare kegweta asebunge yani nabera chigweta bokiriru muri kwese namurigedena eserikali boniga nige bwata bachumbe abange asamagajo yebunge ige minetina nabo barachigweti bokiriru ebe mangana ye bill eyale deliberera asense ya Kenya asense mende nindoje na chibengi nigo chia kanire treasury big tax plan yani goba kanire ngaki ekiganje gya serikali ose wisara yekiganje gya serikali irobereti kobeka tax eyo ere igoromono asenze meliende Toyota na Mercedes ni gobono chia jiramo ilikwenda kichiko wenda no bokorere bwa ekanote Toyota ne Mercedes menchikamba njidi chikorosi chigali Trump ni gobona abere charge na 684 million for sexual abuse. Igo indoju nyari as obo gare. Kolengana na nje sara na ra indoja ra siga seti ya testande bechi entangani. Kuchindo bwane tia yo mwanchu muri na nyore gazeti na bako manyanga ngikere. Tianda tevene nchu mwanchu muri gelia. Ekikera se gazeti ya Daily Nation. Ekarondo chebi cha yabaraibe kanisa ya Anglican bishops fault Ruto on taxes, state jobs. Enchirakara kwa na mabagaye mirima se serikali nabo igokogania komenta ibango ase a proposed financial bill 2023 bakoragwa nomo bishop gosomo archbishop Jackson Olesapit nigo bamachiri Ruto kegima na gotebanga echinechinga kya bakenya bagwenete kwa walibaga berigerie ekiagera uchumi nigeri goromono abange nigo babwate mechande menene ande talibono umuraibwense akare kugania kubana chebango etane tyekerengo bishops na bwabantu babwango igago join ebyombe byabakora imirimo asense ya Kenya abana siasa asoko meche Dr. Ruto komenti bango asaba Kenya nigo bamuganire na ende bayigonya ariko bagakwerera enchira ayenanire amali amabaga ase emirimo yeserikali gose new public appointments mbarogetyo gutago kigo kwabo negetambukiro gya serikali kugania gucha gwetia lichiko in fact rise gweta se bunge igoli abere lichiko amangana 3% asaba kole mirimo be serikali gucha guchangia na goikirania ndoto ya serikali guru yo murubiri bwo bwagachi bw'ekinyumba
cheli goliria inse gati ebintu binde binge ntwaro chenga bakore meremo bali barale oseba kole shilingi chiri buchi 500 kero mutienyi bone kerengo kiabo kya mentiro go ikemero 35 igoro ye 100 bakunachwa taxi ibona ya letri biranga libiburukaine gati yababwatani au asense ya Kenya asamange ayo nairobolito ase page ya kane gazeti ya Daily Nation waigo engana nera yogo ichania a new job, a party and a body, a family's agony. Omwana na araiga onyara ko baga ko graduate korwa se university ya maiga Kenya karabwate degree in business administration and the cooperative university. At the cooperative university no asomete kurende omwana oyo niga bolete maiga yoko genda go party. In fact, konyonyorire igasi as a center ya telecommunication company egasi enene mono kurende bakaenda party ose bakagenda koraliera kidogo nabasani bae ekerobona asirete. He was announced missing after some time. Umuberoye konyobeire badly decomposed nigonyorekana as a septic tank asoma bagani yoyo mubachite kogosoria igasirete tarikie yemo omutinyokane bone family nigere in a lot of pain osiri umwana kanyokore university onyorire miremo korende party eka cost yobugima bwaye ayo nairobo lito asepeji ya gatatu asepeji ya gatano mwancho muri onye tuguchikonyora libaga kurendo onye ntokonyora libaga nabo gwesomera new tough rules for charges on the way. Says Attorney General. Omosike Justin Muturi nigobona atebire gusate abeti abasenator litukuligoro buno orosiri a draft bill eya eguchagokonya ko regulate igoro yobokoreri bwechikanisa nende naki chikanisa chigucha kurubo bokoreri bwabo guchia saba bwatani baye aniga gocha maega ye controversial twaro rigati chikanisa moneli ya Good News International gati yabo ya New Life Prayer Center amune chikanisa chinde echichibwatiranirie nobotuki ubogenderete kiro mu Kenya amanyite boigo Ruto Raila team set to conclude talks in 60 days ababwatani abaiga gusaba bunge nanda ba senator 14 abo bachorwa saba kerensemo bachigwikirane chinkwana bono nigo barachigo conclude in the next 60 days okwanira issues chiri chigarate ense ya Kenya talibuya ayo nairobolito asepeji ya gatano na limonto arambali ko igwana bya kurende wono mbachigo chakanende chinkwane cyo asama tukali bosyo gokorera umwancho muligereria asepeji 10 muligerete ngana ki abarwaire baliba ko ba covered ne card ya NHIF nigo bakale goseri wakurwase chinyagitari cha private mbatumeka ekadi yo kiagara ekero bakurwaliwa chinyagitari echinige ko bakonyora chibese chikorwase insurance ya NHIF omulikibega seti yakubolinki kale gose NHIF nigo yabeire ntaka iboli eri nabo gwesomera CPJ 10 ne page 30 nebere ne mulikerete ngana kibono the ex president Donald Trump bune gazeti ya The Standard yakibeka niganyorekanire nelimo chonga nanyartko baga komunereria umulikyo yomo bwe magazeti ose magazine columnist oyo unereretie na komotumeka kimapenzi ose komotumeka yes sexual abuse ekerobono kegambero kia mochikire korwe fine ya shilingi shilingi $5 million echo chisa inena Brighton ya somagaiga around 600 and something million ase chibesa chia Kenya iko banondo chingana yo airobol tokegima ase page ya motu ase gazeti ya The Daily Nation ya sana ina airobol ta sama gazeti ayo ase page ntangani konenda ase gazeti ya The Standard ya kwera ni roro page ya kabiri ya gatatu ya kane ni ya gatano ngi murkerete igoro yege tabe ki yasoke tigwe na adendware oyoromo wa zero defense igora for the record gote gwesomera bogwesomera na kisiasa ya beire wesa uguruma ko 2013 ngosemerete yonde ngotakirito yonda maya ngotakirito yonda mabe engi kyabetekera abantu bachita ICC ngotakirito yonda sibwe ngotakirito yonda bwatokwe ayini gari kurwa se page ya kabere mbake page ya gatano
Ebeja ata nomo ni gemurgete na state shops ni go chikorekana ni go chire secured to favor majority tribes. Yani ni go korona chimigire ende chinyari jigo favor osinyari jigo konya ebisaku ebimo korwase ense ya ito ya Kenya. Ebeja ata na watoto ni go bone serikali ni ge kanisa bono ya nyadire ge korwa gose ge go kwanda igoro ya mangana yobo kabira hamo nobo kurumi. Kulingana barabo ni go bakorawa ni kanisa ya Anglican Yobon Anglican Church of Kenya Bishops kurwa sinsemo diocese bakorawa na Bishop Jackson Ole Speed ni go badere na bono ense ya Kenya igendeta kigen osa serikali ya Kenya kwanza no kurwa ni obokrumi tario komentera aba Kenya ebintu byo kubarusie bango abini go baya kwa ntabu litko ligoro ekerango sukabo siasi nini Yesu watonglen ni go bona okogendera kulingoliwa gose na amafundisa kurwa sekansa yaye na ali akoirera osena nigara mabe osena bate wrong doings as a ministry yaye kulingana Francis Koli oyore pungoma police post nigade tebuna nigo ba moringorete ewekesa kulinde wigabono mbaranyore imochorinde lyonse abwate kulinde ujasa matukale bosio mbagendere komo ringoli boigo nindo chega iga kanini kega nigo bono aroberi gotikoturubania chinkwana chiri boberi gokorekana ase ense ito ya Kenya anekero obombo asimiro moja na Kenya kwanza bachora abantu bachigora kanini kega ni gawadena ya chubiri ni okere kiama kanene kiama biribire binene asense ito ya Kenya igogo ika omonto boyomo abe ikaranste asemesalia nande nerarwe birengereri biaye beji ya kianda ni murgadena more bodies iyo semebere menge igendere kuruzwa sensemeri ya Shakaura ayo naro agenderete kurigereriwa alia sensema ya Shakaura serikali ni gabona erengede ojigorusia gose kodi register chikanisa jiri cha Mackenzie na Odero yoni go babigete meroberi na kibata gochi Rusia ase Chester Mackenzie amo numuryoye nigo bagochikogendera koba ase amagoko y'abanyanyimbo eliekera abanyanyimbo bagendete gochikoligereria amangana basama tuko emeronge 3 alright enareba ko babona alia Mackenzie umuryoye amo nabantu bande 15 nomo ayundoje naramurekeire ase gaseti ya The Standard ekrobono financial bill 2023 ngaki ekagere na bera isegweta sebunge kolengana nigo ebunge ebwate abantu abange kurwaso moboli bwa Kenya kwanza yundo jena aramurekeire ebirobeto mbigareza kuminyoka igobono mogeni tubunago ikaiga togote bono ikire tutakatia nge producer na ebono kwa machabu mogeni no ikire totebye sisi tunakata anaingia moja kwa moja as studio kero bago jokora madera minister ya mangana yeri jiko na rego jiko ba interview jengora sukande asinini kinonde within Joshua utatuambia Joshua timedu senato igwede senato bwate okay ajogira lakini biazano mwaka gwe asante mbia mono epeji ya kavere gazeti ya A Daily Nation mulikeretenga abanyanyimbo ainde litskuligoro mbanyorete mibere ende 11 korwase chimbera cha Shakahola igobono sofa aba Kenya basiririo bogimase emasake yo ime ya Kilifi nigobali miemo merongene na batano 145 chinga kinaende twaro chibake bagendere konyo gaiga kolengane gazeti okoranga okay 11 lakini 12 I think so 12 bodies na ora nyore typing error ontanaro gorigege ndeke so that's right goikira bona iga 145 basiririo bogima ose batindo koiro korwase chimbere chume ya Shakahola abakwenyorerayo ogarabwe somere gazeti yo senchira yo bwikirano bago morai bwense nalia bwense ya Israel Isaac Herzog nigo baumiranete asensemo ya Jerusalem akaro serikali ya chibere chia nchiranire go cha expand their cooperation in trade oso bonchorelia baigore kabisa mangana yo bonchorelia mangana yo bolemi mangana yo bolendi na technology inyorango muraibwense nigara setaro asense ya Israel unenjere ya moyo korosigati abo bwa matobya egere na Kenya kireta getekende yanyoranga kumba maskanaro gati yabo
yakonywa bwango mbi yakora twara basani nabo gokonyeka anda basani bali bogokonya tali bali baganye tole biya liriyo kolera they are nowhere to be seen tali masani mengo magana makongubuli epeji ya gatatu nemulikerete omugano bw'omwana olia Emmanuel Omondi olia graduate kurasa University ya Cooperative akanyora emirimo ase kiombe ya telecommunication korende takoletia segeka gasiri obugima bwaye mubero no toka kugundete bube asirete tariki ya mutinyoka ne mwaka oyo korinde no togete bone family nigegane tio boene kiagara nigaringe nabasani baye butukobwo gwetariki yemo oikabono buno mubiro togete go sarigete mono asepeji yakane ne murkerete na kiaba bishops korwa kanisa ya Anglican bakoragwa na Jackson Olesapit babolire serikali etigane ni bange nyinge mbali gotabe bange rusi gwaroro kurinde ebe igatua asekero mu Kenya aranyare ko bakagwakana wegasepeji ya gatano ne murkerete amachika makongo bonari bosio aliago chego biti chikanise kiagara bono twarorire charges chiachagire ko twaro botutukano ntori gotabe all of them but bona section of some iwana kere kanisa yaku niru igolende ne kanisa ngima yakunwa igamachiko naro underway korwa somo korwa somo attorney general Justin Muturi na bwate draft ya bikirensemo osa draft iri guchiko governing na kiyo bokorori bw'ikanisa abo guchakoba aigani gora kero aigete bosubwe committee ya senate ekero alikwerera igepeje gatano limo ne muri kerete igoro ya Byparts and Talks korwa sazimilo moja 1 Kenya ekero wono banchiranire ngamba chiko conclude chinkwana chabo aseka kiama tukemero 50 nomo alibosyo gukwana litiko ligoro imeya Bomas of Kenya no babwatani abo bakoragwa na umubunge Orarieda Otiende Omolo nindo chomo subati kura Kenya kwanza Esi Okenyuri nominated senator nerengati ya bali baguchokora chinkwane cho igoro yokobolia ense ya Kenya yondo chenga naro abe airobulito wikepeji ya gatano nalimo abokora agenderera ginko na kubwate gintu gita amaisa akire kabisa bono rendengete omugando kanyete rakite adasio meri gaiga keigo endo na batato niko bono babe kubiara ekaro bateto chiko join etero group ya sesemeri ya Somali ayuni gara sebeji ya 13 ya 13 ebeja 15 nebore diriboli abu mna nere buya abemsie member of county assembly comment engeri yabo mpaka 400,000 oyo nomuri kyobori twego abandi bagatana yes abandi bagatana no kulengana bali bagatana no bagatana economy nembe bali koraga nyakego bali bagatana yes abatana gende ngerike gani babere bago push kurenga gear devolution ya soeta sense ya Kenya yuna boka nyara se beji ya 15 sara beji ya 16 nigeri kirina opinion kolende opinion nigeri thena shakahora ingaki ekomachikoragana na mangana yebirecha akora airanire amariwe seti na marigere thena ekaro ya rengi 1995 umurai bwense by then oyore nyagosira Danny Trojija Arab Moi na Roside Commission eyare kurigeria mangana a devil worship commission korende korengano mariwe seti amarigere thena robot yoru ndochietiro soke as a public right igwe commission injanya warte findings yabo okora bagaji bakarukiri mpaka ndwanya gosoka kurwerio mpaka bono ndoma idingi kiabete igo bono shakahora tarigendo kegani ronye nende no commission yabe usetas ko yabe getu tarigendo kegani ando nyorina litukura lero Anton General nere Justin Muturi ngoikara ase ebunge anina se kamati eri yigo chikorire mangana usarama igendo keninga kike gandrete ngorara ase ebengi osingorara ase amangana yaga ende dokorana sensemeri ya shakaura ayindo jina aramurekeira asiga seti ya testano dali mange ase tukorera lero kurende oikabo ndoje asensemeri no naikire kurende asensemeri ya Kisumu nige kiombe gya ipo abona kyanyarire igikubarangeria abo bisabari bakageire ko ikiranio boiti asensemeri ekro bare kuminyokana mangana matatu ego bono bagochikorika asensemeri ekro abamenye ose abaibori na abamate bomwana oli nyateka usirogima bakari gosaba obwene bwabo ase ensemeri yo ya Kisumu ayisara na rondoje amurikeire ni gondo jena silent at the hand Kisii County Board of Officials
nkorigere nde yukuru ase county ya Kisii karosara nera kuragenderera sinini. All right. You will help me understand this. Wanjumurigereria wende otarankonya bundo chinga serikali nigero vrete uche go spend 1.14 billion on Nairobi bus rapid transport. Bune nchire mo yoko igura chipari cho cha Nairobi rende oguchira na gwichigali nalikora baisako bakogo kiana omorobelio nigo guchako ba complete construction of station along Thika Road maiga yokora teneni gwasegeka igabano roche anye barobiriti gucho gutumeka that money no kugena wetengi pare yo ne chikoro bokorelio bya guchasa barundia na batumiki be pare yo along Thika Road. Aiga nindo chenga 24 million set aside for Kibaki mausoleum constructions. Ekiombe kiose the National Treasury ngoya bekire nsemo 24 million for the constructions of mausoleum for former President Mwai Kibaki. A budget bona boya orokiri igo. Nyora Kibaki nigasire tumutinyo kana chitarike 2022 agatugutwa chitarike 30 April 2022 boigo. Kurende kolengana ne sheria chibasanjiri chikube kwensemo omorai bwense karasirire bachi ko construct ya set tomb yae kana ta go somana kumanye mana ye genteke nanyoranga impressive building housing a tomb yo mondo ndoje kumwagajire nyumba rindi kumwagachira rinda sembera yae eyagachu ebebuja impressive yakorankerororo amaene so the is 24 million yo chakorosia embera yo kabero braibwense o katatu Mwai Kibaki what for no ni jigori wade Brighton what for ngedagi yari ni ngwade yari nasagi yega impressive what for surely already zimeweka kando njiro. This is not 24,000. This is not 240,000. Yes, that is it. So, but what for? When in the midst of the high cost of living, Mbale, okay. Anyway. That's not small amount. Which an impressive building as a tomb. 24 million. 24 million. Not 2.4 million, but 24. Ejina bujiko so county chikonyi magendero. Amange sana chipara Jones ipi. Buna Kisii county na bogo nyara kire county. Na bogo nyara 24 million. 2 billion. 24 million. Bone chinke. Nechinge 24 million. Nechinga se serikali. That means Kenya chimesanjiro. Why are we crying? Why are we adding taxes? If we can manage 24 million, which kwagacha a tomb for the respect of our former president who already was buried long time ago, abantu tuebire. Yanta gosumenta ligutuigo msarabo oliobe kubuno bege. Gedemba kole demba sumenta so alia na ande family na tete korosi grave side ya rosi buya akoni nje family na tete korosi interview barabutali na because for one he was given state funeral millions chikagenda ali kuchikorosi chipara nyanchi alinga bya chikarosi wa serikali ikagaramia. It was a state funeral which was okay because he was former president but korwe April mpaka 1 year later ona mangana makongo wana ngoto bure no oyo wedetiri producer anauliza swali nzuri nga tombo yura yore ya tekire ya sarikire no bona rende akinde ngoto bure because igende ngebegire no, these are some of the bills. You want to go to Warro, Chichi, exist. Aba bunge. Imagine, tete ime.
tiganda arango ya tu aburi mede ona ndo bana kote kabara kote ana rende na ebasu William ena mede ndo birara tukuterare nande more tamangana agina neri na ebintu Kenya ngo korekana bire bikongu sana mangana makongu sana akorekana yani babuatati article 223 of the constitution lige kwalao serikali utume kachiba yasa chitaliko ba approved by parliament. I'm sure yali kwenda parliament na bali gocha ku disapprove but bono article 223 ya constitution ngangwa nchirikale serikali kutumika chibesa not necessarily bungeti ose disapprove iko bono all right ayu Kenya nande no tole Kenya njubete na kore gaseti ya the standard ne libono tamaye tokana sasa meri mutumuko tumanye kai Steve Ikire taraenda ngira nelia akikora okay, onye state gianjiri kutumika chibasa chitaliko approved by parliament, it is well and good. But kororenda small amount, a bit yani chibasa chinke. Yani 24 million. Mono watu David ngithingire ko approved na parliament. Yeah, ndio bona tokwana ni anjirete na chiso. Katiba imekubali. Imekubali. Bona ndio katiba ine tobwate erobali gete bagate arende na. Umeto kuno gusungwa nyagusira. Rested in peace. Hii ni Kenya. Kenya kuna pesa ni elina chiko tumekwa asiji priorities chitai. This is a topic wakili awe chewacha toboli. Twera sasa meri mutumuka ni sara tumanye ga Steve Ikire inde tumanye kumanga ito kusuka go jibosio kerto atana le ari tukuralia mangana mange oyo dare 14 tukale sasa meri hivi no mangana Mother's Day nalo no motinyo yo no linde na Stella narudi nyumbani dare 17 wiki ende Stella narudi nyumbani uone muungwana na 17 lakini acha tuimbe hiyo ikiwa hiyo tarehe hiyo mwezi Stella anarudi nyumbani. Asante Obedi Makori is one of our advertisers partners to partner nere asante na ngende tukubwatia I guess kurugembo kwana lyo murugi kabisa Maclean Philip wa utawala nere na amaro tekoro gitunguri nere no alime no murugi oye Abeli Ojueli na mamu mabo Jane basweti korwa stage ya Nyona Tumbe bia mono sana twenda sasa mirinde motipoko toboli Steve Ikire chamwanyora tungugira na tutoka tena ngayikire elinde karongo chikupatika era na sala leo lazima kuna maswali tunayo na lende mothers privileges mwanyo alenjiri cheche ngoja tore mwanju mwele choshwa akasi kwako se enseme yende yo bonchoreli yes tuchukue madukani tore jiduka yona Ndizi TV Ubwansu Bw'Umugusii. Chibasanguru kugira Marieta mange sana ekeboko orwenyi ulo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obwojo mutakeire skuru chegwiru you know abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware kiribuga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesi mi yao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wakora bagadani okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use Egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro kubwa
bwatekana n'ubumanyi bwaitu bwonge asamangana y'ikisemie aiga Potters Haven nigo tumanyitekeria yibuno mwiburi otagete ase skuru iry'umwana wa gusoma nigo tubwate birasi bisaine kurwa daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 wika grade 5 aborokia bwaisaine babwatu bumanyi bwigoro rivaga risaine ryo kuboseria na bwigori aboroki wabakorara ekirobaro sire chigari chobosombi amacha maye yo kunywa na bwigonko bwate tole umurubiri yo CBC nigo togutuka asikanisa ya pefa daraja 2 turikire email ase pottershaven@gmail.com wosoto akire sime ase namba enotisano nebire isateyemo isano nemoibire isano nemoibire isano nesato inye gose enotisano nebire ibereyemo kianda isano nesato isano nebire isato isano. Potters Haven, the foundation of knowledge. Enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imijumbu chukisi nige kurwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boywa mbugwato bokorere bonde buna general consultation okolengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So nakito karo montachiro bisi to make sure nga twa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatokuruka na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Peak Uniforms and Sports Center. Nigo bakoroshia na koonye chianga. Gula chi t-shirt, chi round neck, collar t-shirt, chi sweater, chi shati chimekoni mienge, ni chimekoni mitambe. Ebitamba byukwarwa burere ne byogutugo muito. Chi track suit, chi pajama chokorarira, imipira y'inkoyo, neria ya netball, chi soksi, chi jasi, chi tai chi sukuru ao. Naboigo, nkokora bali embroidery. Korosya bali chisweta, naboigo kubeka amaliko asichianga. Gose labeling. Nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kiresi mirut asenamba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byo korera chigosori. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. 24 million. 24 million. Manju Mario Ndizi TV. Kalau zara kanya batena 24 million igoro ya etum.
igoro yenglem tawo jigoro servia ya kidi ne in Kenya ne byo sinjibe gire ngira takaroga oti mugeni witongo njirare gire ndani ya mchengo stiwarika mwemsio ibeno yale bajo twara bere ne twara ko interview matuka mangira nataka rinde nayo ora because I'm a woman, it is Mother's Day. So we need to understand from their point. Unajua is a lawmaker and is a law passer. So relationship the role of lawmakers in supporting Mother's Day and the women. That's true, yeah. How is it? Okay. So it will be hot. Yeah. We expect a short days and mess. Maybe. It will be noisy? Yes. Okay. We'll do that then. It's okay. But then I wish you well. Stephen Tigaso studio. Mokwa na mange. Karoli tukirinde mo liro beri tele Sunday. Na boko matefe nyuna batu tinga yikale. Na kiaro beletia mangana yaba subati. Buyasa. Alright. Njibone tora umera ne no majumeli koraga chinsa isano ibere. Isano ibere you have to. Isano ibere kera kwa ndora matanga. Na isano ibere na ijikomia semese mangana maya. Ngo jino kopeka na bikoro to biasara. Yo gatubwatera ne tobe ntoba ekirongo. Tobe guto. Yeah, that is it. The study you're doing, research, and whatever. Mbiyachire because wachira abantu sana manchumurilia wameconfirm nga you are an historian. Thomas abo bado na nabokubora Stephen Akim batete mentu engeli na bagotaire gaki. Yes. Wanjumurilia tokora ina utige. Kango rabunje nsoke omugeni witokira studio Steve Alika turakwanda mange litko lialero. Wanjumurilia tiango rabu kono dibaganilio. Yes. Thank you. See you. Monday, right. Ndizi TV. Ubwansu Gusii. Gusii Urban Blaze. Omugaso omona tulikuchia kwa babuna butambe. Kuna naliora anore. Wachaka wote boyo ereirwe. Boyo gakita goto wapi. Iro nyabwate cha mwenge ire. Boyi mugo tagoto wapi. Omo science. Niyende. Omo science. Niyende. Nigonde imea Gusii Urban Blaze. #ekebemboli. Yani na koronyaramba. Chenkorkunga MC Medi. Make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango. Ninchungo monyere. Nigukomerana na Petra Mukira. Asichingero chabasai. Mama woyo jirani ananimada. Amejibeba mwenzenu minapagawa. Nga fake star nyaote wagagu nga jirani asomuroberi wo Gusii Urban Blaze. #yase mitandao yonse #ekebemberi nyoro muroberi yo igani gokora tunenje Petra Mukira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Koboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanje nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chija aliyakorekanire elyo kumanyumu saobono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebilenko binde #ekebemberi. Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima.
chifrem guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongo etano nabo igeseti engima ase chishilingi elfu yemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera.